Koṃle joñjoñ ta kiiō nābōk ebuñ nejin ḷō in. Koṃle joñjoñ ta kiiō nābōk ebuñ nejin ḷō in. A jidiñ etale ṃan eo etaḷọk tọ eo a tọ e jidiñ etoḷọk ijab likḷọk jidami pim. Ṃōk kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jota wōt. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃōk kōrā tōppa taitōl e jijet liej. A inene jeplik to wōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab euttak in im kato jera nin, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ke raan ke ilo waini. Raan ke iwain ipinnin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eōñ, 100 tok rōk, 100 ṃani rej tiliē, rej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kein āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōj ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōr lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eañ, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin naññe im kwōn joḷọk e, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok tok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōktok kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, eṃṃakūt eo an TV eo an mejatoto im jaar ḷeoretok mejatoto in āinwōt an kōṃṃan aolep buñ in Juje otemjej. Ṃokta jekōṇaan lewōj naan in iọkiọkwe ko reṃṃan kab karuwainene ko reṃṃan barāinwōt ñan ad bōktok koṃ ñan adwōj koba ippān doon ilo eṃṃakūt in an jọteen in rainin. Ilo adwōj naaj kalmo im bōktok eṃṃan ko wōj ikijjien eṃṃakūt in ko me renaaj kwaḷọk jekjekin raan kein kab ia in jepād ie ilo ad eṃṃakūtkūt. Jej kōjatdikdik bwe ro otemjej repojak im eṃōj aer jitōṃanṃan ilo eṃṃakūt in renaaj lo eṃṃan in im meḷeḷe ta kein rej pād ipeḷaakid kab waḷọk ilo tōre kein me rekāāl tata ilo laḷ in ad. Jekōṇaan wōnṃaanḷọk kiiō im ilo iien in jenaaj bwilik ṃaan iien in ad ke jej bōktok juon al im kōjañjañ, ainikien al im ainikien kōjañjañ jān juon iaan jeran al ko me raar jade ilo Battle of the Band, ak idajoñjoñ eo an band ko wōj, band in kōjañjañ ko. Im jar in repojak in naaj jade iṃaad wōj ilo jọteen in rainin ej group eo ekar bōk nōṃba 2 ilo Battle of the Band ak iien idajoñjoñ eo an kumi in kijañjañ ko wōj im ear kōṃṃani ilo cafeteria an Marshall Islands High School. Jar in ej itok iuṃwin tōl im oṇaake an Mister Walter Laelañ, eo im eto otem to ad wōj jeḷā ke ej juon iaan ri kijañjañ ro wōj rebuñbuñ ilo Ṃajeḷ in ad. Im elōñ an naan deḷọñe mejatoto jab in. Eñṇe enaaj jar eo ej kōpeḷḷọk ak bwilōñṃaan iien in ad wōj. Jouj im lale ṃōk ak roñjake. Ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Walter Laelañ kab ri-alem ri-kōjañjañ rein ṃōttan ro im rekar tōpḷaḷ ikijjien nōṃba 2 ilo kar buñūn idajoñjoñ eo ñan aolep kumi in kōjañjañ ko wōj rekar pinettoki kab liktoki iien eo. Jenaaj eṃṃakūt ālikin ad kaṃṃoolol er im nōbar er ke raar bōk laḷ nōṃba 2, ak jenaaj eṃṃakūt jān er im wōnṃaanḷọk. Kiiō jenaaj bōktok juon ikkure enaaj eṃṃakūt eo kein karuo ijin kiiō, ej juon ikkure jān College of Marshall Islands, kar ilo buñūn eo me rej ṇa etan Friday Night Show, ak juon buñūn Bōḷaide ko remootḷọk, rekar watōk iien eo bwe ej juon iien kaṃōṇōṇō im ikkure ñan aolep rijikuuḷ ro wōj ilo college in. Ekwe, ijin ej jet iaan ṃōttan rijikuuḷ rein nejid ilo College of Marshall Islands kōn ikkure in aer. Jouj im lale ṃōk. Eñṇe ej ṃōttan eṃṃakūt ko me koṃij jab loi, koṃij jab eṃṃakūt. Ak eṃṃakūt in ad wōj ioon mejatoto ej connect e koṃ ṇa ippāer im bōktok koṃ im kaitaaktok koṃ bwe koṃwin ṃōṇōṇō im lo ta kein rej pād ipeḷaakid kab waḷọk me rekāāl tata ilo center in ad. Jej kaṃṃoolol ri-jikuuḷ rein nejid ilo College of Marshall Islands, ak jenaaj eṃṃakūt jān er kiiō. Im ilo iien in, jej pād iuṃwin laajrak jilu. Epād ippād pija eo jān collection eo an Jook in Demetrius me ekkā an jade ilo eṃṃakūt in ad buñūn Juje otemjej. Pija in koṃij reiṃaan wōj im lo kiiō, kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ilo 1901 iiō. Watōk ṃōk jete iiō remootḷọk im ewi joñan an eṃṃakūt in kōjparoki bwe en kalo eok. Armej rein nukud elōñ rej jañin kar lo er. Meñe nukier repaak tata. Ak jọteen in eṃṃakūt in enaaj bōktok eok im kaitaaktok eok ṇa ippāer. Armej rein etto wōt ke raar jako, mej ear kōjepelkij wōj jān doon wōt etto, emootḷọk elōñ iiō. Watōk ṃōk 1901. Ioon aelōñ in Likiep, im baaṃle ṇe koṃij reiṃaan wōj im loe an rūtto rein, Emej kab Neimoj. Kōrā ṇe iaan miiñ ej Neimoj, im ḷeṇe pāleen ej Emej. Jet rūtto jān aelōñ in Utrōk kab Ojje kaṇe, im koba Likiep, im ledik ṇe ippāerro ej ledik eo nejierro etan Litōkāāl. Ekadik lōñ nukier rej pād ippān rainin. Im eḷaññe rej ṃadjake eṃṃakūt in im rej lo pija in rūtto rein, ekwe erraṇe. Rūtto raṇe rekōn joḷọk eḷap iien mour ko aerro ioon aelōñ in Likiep ippān abkaaj raṇ nukier im jerbal enañin aolepen raan in mour ko aer. Im ledik ṇe nejierro ekar ḷotak wōt ioon aelōñ in Likiep im rūttoḷọk ṃae iien eo ej jiroñ ṃōtōñtōñ im jirok pein eṃṃaan. Ekwe erraṇe rūtto ro raṇe. Eḷaññe koṃ kōṇaan bwe koṃwin bukwi meḷeḷe ko reḷapḷọk, ekwe jibadektok Alele eo ikijjien rūtto rein. Im eḷaññe koṃ kōṇaan bwe koṃwin jolōte annañier, bar jibadektok Alele im pukpukot meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk. Eñṇe pija eo jekar kōpoojtok ñan an pād ilo eṃṃakūt eo ad wōj jọteen in rainin. Jej kaṃṃoolol rūtto rein kab rein nukier remour im pād ippād rainin. Im kaṃṃoolol jikin kōjparok in ad. Jenaaj eṃṃakūt kiiō jān eṃṃakūt jilu. Im ilo iien in jenaaj pād iuṃwin eṃṃakūt emān eo ekkā an bōktok ñan kōj wōj jān iien ñan iien, pitōk pein jibwid im jiṃṃaad kōn naan ko kajjitōktok kaki ñan eṃṃakūt in. Im ilo iien in ewōr juon naan ebwe an ḷap meḷeḷein im depakpak jān ad maroñ in meḷeḷe kake ear jadetok ilo jikin eṃṃakūt in ad wōj, ñe jemaroñ kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ. Ekwe, ijin me ej kōjparok jabōnkōnnaan kab ṃanit ko wōj ad im men ko bwinnid, epojak in kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Kọkkobaba kab kajjiṃwe renaaj itok ālik, ak kajjitōk in eaorōk bwe jen likḷọk ṃokta im kalimjek kōj wōj jepād naan kileplep in ekar itok kajjitōk ikijjien. Eñṇe naan eo ṇe wōjaan bōbḷap. Wōjaan bōbḷap juon naan ebwe an ḷap meḷeḷein. Meḷeḷe eo eaorōk tata ilo naan in, im jenaaj lewōj ilo tu kaduun ālikin kōmeḷeḷeiki im meliak im bōbraake meḷeḷein wōjaan bōbḷap. Jilkin ro reutiej jān eok, ak kaeñtaan ro reutiej jān eok, ak kabōṇōṇōik ro reutiej jān kōj. Emaroñ wōn rein, emaroñ irooj ro ad ilo ṃanit, ak emaroñ ro rerūtto ilo nukun ko ad ekkar ñan ṃanit. Jen keememej bwe armej rein rerūtto jān kōj ilo nukun ko ad reutiej, rej ad aḷap. A jen keememej bwe ro rej pālik āt in irooj ioon aelōñ ko ad, armej ro jeban kien ro ad rein. Im naan in wōj an pepḷap, ekar waḷọk bwe en kouk eok im kouk ña jān arro raakḷọk turin aḷap rein arro ilo nukun, bwij, jowi, im irooj ro arro ilo aelōñ eo arro. Wōj an pepḷap meḷeḷein kōṃakoko im kabwinōnōik ro rerūtto jān kōj. Bwe ilo ṃanit kwōj aikuj kōttāik eok ñan er. Ilo ṃanit. Ṃanit kein ad me rūtto ro wōj rekar jetñaki me rej jān ri kōṃanṃan eo ad. Bwe Anij ekar jab kōṃanṃan kōj wōj, ej ṃōj in an likūt kōj wōj ilo juon wōt level. A ekar likūt jet ro reutiej, etaer irooj. Im ro ḷọk ilaḷ er me rej jeban bwij ko wōj im jowi ko, etaer aḷap. Ekwe, wōj an pepḷap ej waḷọk bwe en bōbrae jabdewōt eṃṃaan, jabdewōt kōrā, ro renaaj kabwijer jabōn kōnnaan in im kaeñtaan ro rerūtto jān er, jilōk pidijdik er, im meḷọkḷọk ke ej aikuj badikdik im kōttāik ñan er. Etto eḷaññe wōj an pepḷap ej waḷọk ikōtaad kab irooj ro ad, ej buñ im ko tariṇae ko. Elōñ naan ko rej kapilōk bwe jen jab raakḷọk iturier im kōṃakoko er. Wōj an pepḷap ej jarjar ṃōttan naan ṇe jāllimer jabuñar. Etke kwōj uṃae irooj eo aṃ im kajutak juon pata ṇae kōn aṃ pād wōt ilo Merikan im jab pād turin irooj eo aṃ bwe kwōn lo aṃ ettā jāni kab irooj eo en lo ta ko kwōj kōṃṃani rejiṃwe im rebwid. Jāllimer jabuñar ḷak ḷōñjak, kwōj ḷōñjak ilo etan title, iuṃwin title in wōj an pepḷap. Kwō kōṇaan juṃae irooj eo aṃ. Kwō kajutak juon aṃ pata. Kwō tōl jet armej ro me rej bōk ejja kain ḷōmṇak rot kein wōt im toone irooj eo aer im juṃae. Ak wōj an pepḷap ej bar pād ikōtaṃ kab aḷap ro aṃ ilo bwij eo aṃ kab nukun eo aṃ. Kōnke kwōj jab badikdik ñan e im kōttāik eok ñan e im reilọk wōt ñan e ilo laajrak in jerbal im men kein kwōḷe ioon jiṃwe eo aṃ. Kwōḷak bōk naan in ewōr aṃ jiṃwe ioon bwidej eo amiro, kwōn nōk pata. Nōnōk meḷeḷein ḷeeṇ eo im wanlōñ ioon ṃōko im entak im kōmkōm, ak kwōmeḷọkḷọk ke ṃōñā eo ioon bwidej eo ej eṃṃakūt kōn rule. Ejjab watōk im nōnōk. Bōtaab kōn jiṃwe eo aṃ kwō kwōjerbale. Kwōmeḷọkḷọk ke ejako maroñ eo ippaṃ. Bwe naan kein jiṃwe im maroñ rejjab juon wōt. Ewōr aṃ jiṃwe in ṃakūtkūt ioon bwidej eo, a ejjab aṃ maroñ ioon men ko wōj rej eddek im ioon bwidej eo. Maroñ eo epād wōt ippān aḷap eo. Enaaj pād ippaṃ juon raan. A ilo tōre in, ewōr wōt aṃ jiṃwe in ṃakūtkūt, ak ejjeḷọk aṃ maroñ. Naan kein rej jepel jān doon, rejjab koba. Im ñe kwōj ba, ewōr aṃ right, aet, ewōr aṃ jiṃwe. Ak ewōr ke aṃ maroñ? Ejjeḷọk ñan jiddikdik. Eḷaññe kwōj ba ewōr, kwōj wōj an pepḷap. Kwōj jino jab badikdik ñan aḷap eo aṃ kōn rule ko wōj rej kōjepel eok jāni ioon bwidej eo. Eñṇe unin an Ṃajeḷ in jepelōñ rainin, kōnke jorbi ṃanit ko ad Anij ekar karōk kōj ṇa ie. Jej ḷōmṇak in juṃae irooj raṇ ad, kien eo ad, im elōñ wāween ko jej ḷōmṇak bwe jen juṃae. Wōj an pepḷap men in. Ak jab badikdik ñan ro reutiej jān kōj me lilikin Anij. Baibōḷ ej katakin kōj bwe elōñ ro reutiejḷọk. Irooj ro ad reutiej, jej aikuj mijak er. Bwe ewōr kajoor in maroñ ippāer ñan kōṃṃakūtkūt eok im kōṃṃane ta eo rekōṇaan kōṃṃane ñan eok, eḷaññe ejjab jiṃwe aṃ jerbal. Ke ej waḷọk naan kein, kijin pilej ḷōk im meñ iien e, ej kien eo in. Eḷaññe ejjab jiṃwe aṃ jerbal ñan irooj eṇ, wōn eṇ enaaj kōmmeñ? Kwe wōt. Ñe ejjab jiṃwe aṃ jerbal ñan aḷap eṇ, Oṇeṇ enaaj kōmmeñ, ejjab bar kwe wōt. Wōj an pepḷap, jej aikuj kōttāik kōj ñan ro reutiej jān kōj. Rainin, ilo raan kein āliktata, im ekajoor ḷọk elōñ men ko wōj rekar itok im pukijkij. Ej itok wōt bwe jen juṃae irooj raṇe ad. Ej itok wōt bwe jen juṃae kien eo ad. Ej itok wōt bwe jen juṃae aḷap raṇe ad. Wōj an pepḷap men in jepād rainin. Eñṇe naan eo ekar itok kajjitōk kake. Eṃṃakūt in adwōj ej rejañ jabdewōt armej bwe ren jab wōj an pepḷap. A ren amen ak eo. Jenaaj eṃṃakūt ñan nōṃba 5. Im iuṃwin nōṃba in, jenaaj bōktok juon ikkure jān likao kab jiroñ ro eṃṃan dettaer ilo Assumption Parish, kar ilo boñōn kautiej eo ke rekar keememej rikaki ḷapḷap eo adwōj ilo eklejia eṇ, Father Tom Martinez. Jouj im lale ṃōk. Eñṇe kar boñōn kautiej eo ṇe im jej kaṃṃoolol rein rekar bōk kuṇaer im kemour ṃanit ko ad bwe jen lo im kalimjeki im jab eṃṃakūt jāni. Jenaaj eṃṃakūt kiiō ñan nōṃba 6, im ijin epād ippād ri bwebwenato eo ekkā an ḷeoretok mejatoto in ilo eṃṃakūt in jān iien ñan iien. Kiiō inaaj leḷọk mejatoto in ñan Mister Germany Tōbōḷḷaer. Ṃoktata, ikōṇaan leḷọk aō iọkwe aolep rūtto ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Bar juon alen, iar bar pād ilo ijin, ejja ijin wōt. Ilo kwaḷọk juon aō bwebwenato, rainin ij bar kwaḷọk juon bar bwebwenato ejja kōn Ḷōñar wōt. Innām ṃokta ikōṇaan aikuj kaṃṃoolol ḷōṃaro bwe ejja bar ilo ruuṃ eo wōt. Ejja ḷōṃaro wōt me rej bour ainikier im pijaiki. Aolep men ko jej kōṃṃani ijin, ekwe renaaj waḷọk ilo pija rainin. Ekwe enaaj ṃōj ña inaaj jino bwebwenato in aō. Bwebwenato in aō ej kōn juon kōrā. Ej lio 12 nejin ḷaddik, a ej 12 nejin leddik. Innām ḷaddik ro rej pād iṃwiin looj. A leddik ro rej pād iṃwiin ṃalieṇ. Leddik rein im ḷaddik rein rej jab jeḷā, rej jab jeḷā ke jeier im jatier. Liṃa lōḷḷap eo ekar jab kwaḷọk ke ewōr jatier a ewōr jeier. Im rekar pād im ḷak juon raan, ḷadik ro rej etal meñod. Remootḷọk meñod. Im ḷak lale, reḷak rọọltok eliṃaebōj eo. Rej ba ḷōṃaro, wōn in ekar liṃaebōj in? Bōlen eṃṃan ñe ej pād juon iaad emān in lale wōn ej baj kaliṃaebōj in. Eṃōj raan eo juon, epād ḷeo, epād juon iaer ḷadik ro. Im kōttar im lale wōn enaaj kaliṃaebōj eo, a erro ej moot meñod. Ḷadik eo ejjab pād wōt, ej roñjake ainikien ledik ro rej kōpeḷḷọk ainier im ṃōṃōṇōṇō im wātok ilo iaḷ eṇ aer tok, iaḷ eṇ eban jeñak. Jekdọọn ibuḷōn mar, a rej wātok ijeṇ buḷōn mar tok. Im epād im ḷak lale, rejāde. Ejjab kanooj aluje, ḷōmṇake ledik ro jān an lukkuun aluje lio Likōnnat. Bwe lin Likōnnat, bōlen ejjeḷọk taltōlen joñan ṃōṃan ko an. Raar im kaliṃaebōj eo, kaliṃ im ḷak ṃōj rerọọl im etal. A erọọltok ḷadik ro, reḷak rọọltok eliṃaebōj eo. Eṃōj, rej ba, eliṃaebōj e, ḷadik eo ebar ba, eliṃaebōj e. Wōn ṇe ekaliṃi? Ekwe, bwiji jet leddik ro ej kar wātok. A ḷōṃaro ej ṃool ke joñan ekwe, ilju baj pād ṃōk juon im lale. Eṃōj repād im ḷak raan eo juon. Epād ḷeo juon a erro ej bar etal. Eọñōd, eọñōd im ḷak wātok. Ebar ṃōj aer ledik ro ej kaliṃaebōj eo. Eṃōj, ekar rainin ṃaanḷọk, aolep raan ko ṃaanḷọk, ekar rainin im etal im ḷak raan eo āliktata. Rej ba eo jouj ej jiṃor pād. Eṃōj ro ej aolep im pād. Ro ej jab pād wōt, ro ej kajjo dāpini im bōb im mēkōj eo im kattōlōklōk. Ḷak lale ledik ro ej rejāde. Eṃōj, ro ej ba io, ierraṇe. Irooj, āinwōt rej jab itok limoin aer ro ej rekōṇaan lukarkare ledik ro kōn ledik eo Likōnnat. Eṃōj rej jab pād wōt ro ej jet iaer ḷadik ro, ro ej jāde im ro ej lukarkare ledik ro ej. Im ro ej kar jab kajjook ilo ro, ro ej jiṃor tōtōr im jibwe lio Likōnnat. Joñan an baj ledik eo ṃōṃan. Jibwe im eñeṇ kōm naaj lo ut ṇe Kōnnat. Ekwe ekadik baj eṃōj an jijdikdik kōn an aer ej kar lukarkare. A liṃaro ej likōn, likkio, likajro, aolep ut kaṇe wōj. Ekwe ledik ro raṇe. Im etal ḷadik ro, eliṃaebōj eo, bwe aebōj eo nimeḷ eo, ḷọjọl eo, juon bar eṃṃaan. Ekwe ḷadik ro rej lale aebōj eo. Im joñan an naan an ḷadik ro ej ḷōmṇak, ro ej kar ḷōmṇak ledik eo jineer ro, ro ej kotak doon bwe rekōṇaan bōk ledik eo. Ak reḷọkḷọk im jineer joñan aer luer, eḷap aer luer bwe kōn ke ro ej kotak lio jineer. Ak bōd eo aer leḷḷap eo. Im bōlen ijin enaaj bōlen jeṃḷọk. Ak inaaj lewōj bar aō iọkwe koṃ wōj, eḷaptata ñan ḷōṃaro ilo an ruuṃ in rej bour ainikier. Eñṇe bwebwenato eo jān ri bwebwenato eo ad Mister Jorman Tōpōḷḷāer, im ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan e im karuwainene ñan bar juon iien ñe eṃṃan ñan an bar kōṃakūt mejatoto in ad wōj. Jenaaj ṃakūt kiiō ñan nōṃba 7. Im ilo nōṃba in, nōṃba 7, jenaaj bar roñjake juon al jān jodikdik ro ilo Assumption Parish, ejja ilo buñūn keememeo wōt. Jouj im baj roñjake ṃōk. Happy birthday to you. This is your day. On this day for you. Gonna love you in every way. This is your day, your day. Happy birthday. Ekwe jej kaṃṃoolol jodikdik ro ilo eklejia eo ad juon Assumption Parish kōn aer kar kwaḷọk ainikien ko reṃṃan. Im eḷaptata buñtōn kab kōl ko ilo ṃanit ko ad. Men kein rekadik aorōk bwe jen jab juḷọki. Kōn ke aolepen ṃanit kein wōt jej lo ilo buñ in keemem in an Father Tom Marcinius rej eṃṃakūt kōn iọkwe. 100% in iọkwe. Āinwōt an waḷọk ilo kōkajkaj ko ad ke jej ba, kōn dikdik kōn iọkwe. Ajej dikdik kōjatdikdik, dik wōt jej. Aolep men kein rej eṃṃakūt kōn iọkwe wōt. Ikkure kōm ṃanit ko ad im aolep men. Im jej kaṃṃoolol jodikdik rein kōn aer kar kemour ṃanit ko ad ilo tōre in. Ekwe, ilo iien in, jenaaj roñjake naan aorōkrōk eo jān jeran lororjake kajin aelōñ kein, ak kajin eo ad, eo im ej jerbal kōn jipeeḷ eo ekāāl. Im inaaj bōktok ioon mejatoto in executive secretary eo ad wōj me ej kiiō bōk jikin Alfred Kōppālle ilo an lororjake jipeeḷ eo. Im epād ippād kiiō Mister Are Ueno ñan an likḷọke meḷeḷe ko wōj ikijjien jallokak ak jeran lororjake kajin aelōñ kein. Iọkwe koṃ otemjej. Jallokak ebar kōṇaan karuwainene koṃ ñan program in an ej kōṃṃan ilo rainin. Juje, May 7 raan, 1991. Jallokak ej kōṃṃan program in an ilo aolep Juje, 6 ñan 7 awa. Kobaḷọk ippān program an Alele. Jet ennaan ko ñan ad karoñ doon. Eṃōj an board eo an Jallokak kōmāl im chairman Carmen Pickler, Alfred Kōppālle im ña bwe kōmij leen kwaḷọk program ko an Jallokak ak jarin lolorjake kajin aelōñ kein ilo TV im ilo radio, ilo bar wāween program ko jet ñan ad kōmeḷeḷeik doon kōn rebelt an jipeeḷ eo ekāāl im ej pād ilo dictionary eo Byron Penter ear kōṃṃane im armej ro jet raar jipañe. Kōṃṃane bwe dictionary in en kōjparok jipeeḷ eo ad bwe en jokkun wōt jipeeḷ in naan otemjej ilo kajin Ṃajeḷ. Kiiō, jekōṇaan bar kakememej doon kōn ro uwaan Jallokak ak jarin lolorjake kajin aelōñ kein ad. Jallokak ej ejaak kōn 12 uwaan board eo an. Chairman eo an board in ej Carmen Pickler, im ro rej uwaan member ej Alfred Kōppālle, Billy Jawej eo ej bōk jikin kar Jim Buckton, Lee Selk, Nita Lorak, Evelyn Laniki, Thomas McAbee, Charles Miller, Reverend Erakdik Samuel, Reverend Jody Lukowich, Reverend Kaniki, im ejako Jared Bennett im ejjañin wōr ri-pinej jikin. Kōn men in ilo tōre in ej 11 wōt uwaan Jallokak. Kiiō, naaj kakememej doon kōn bar minit ko, ak ālij minit ko an kar kweilọk an Jallokak ear kōṃṃan ilo allōñ in April in. Ilo kar kweilọk in, eṃōj an kar jellokak bōk minit ko an kweilọk eo ilo Tisemba 18 raan, 1990, bwe ren ṃweien. Eṃōj an board eo rie jipeeḷ in ekāāl bwe jen bōke im kōjerbale. Kōnke ilo jipeeḷ eo ṃokta, jet rej jipeeḷe iọkwe kōn wa eo Waokiwiae, im jet rej jipeeḷ E Waokiwiae. A ilo leta kein ad, ejjeḷọk Y, eṃōj joḷọk Y im ej pād wōt E. Kōn men in, jipeeḷ eo ejejjet ñan ad kōjerbal ke rainin ñan jipeeḷ in iọkwe ej E Waokiwiae. Im jab Y Waokiwiae. Kiiō, jenaaj itok ñan ad bar āliji leta ko 24 ilo jeje kein ad. Im jenaaj etale juon kōn juon, kwaḷọk wāween ba etan kajjojo leta kein ak ainikier. Innām leta in kein kajuon, A, āinwōt ilo at. Innām Ā, Ā, āinwōt ilo āj. B, B, āinwōt ilo babbūb. Ē, Ē, āinwōt ilo ek. D, D, āinwōt ilo dila. E, E, āinwōt ilo iep. J, J, āinwōt ilo ju. K, K, āinwōt ilo kuj. L, L, Ḷ in me ejjeḷọk kakōḷḷe iuṃwin, jej ba L, āinwōt ilo ledik. Ḷ, Ḷ eo emerain. Ḷ, Ḷ. Im ewōr juon kakōḷḷe iuṃwin āinwōt kama. Āinwōt ilo ḷaddik. M, M, āinwōt ilo me. Ṃ, Ṃ, im ewōr kakōḷḷe iuṃwin āinwōt ilo ṃwio, ṃwi. N, N, āinwōt ilo ni. N in im ewōr kakōḷḷe iuṃwin āinwōt kama, jej ba Ṇ, Ṇ, āinwōt ilo ṇo. N in im ewōr kakōḷḷe ioon ejja āinwōt ad kar ba ilo jeje eo ṃokta, Ñ, Ñ, āinwōt ilo ñi. in ewōr ruo ainikien. Bōtaab renaaj alikkar ilo wāween ba ak ilo phonetic. Im ilo men in jej ba, ekkar ñan pija in jej ba, wō, wō. Āinwōt ilo jej ba, o, kajjiṃwe. O, o, āinwōt ilo ok. Bar juon alen, ñe jenaaj jipeeḷe jojo kab jojo, ej jerbal wō in. Jojo, J O J O, im jojo, J O J O. Āinwōt iar ba ṃoktaḷọk, ejjab alikkar kōn kakōḷḷe ko ilōñ ak ilaḷ, ak ilo phonetic ak wāween ba etan leta in enaaj kaalikkare ilo dictionary ñan ad jeḷā kōtaan ainikien kein ruo ilo leta in ilo an jerbal ak ilo aer jerbal. Wō in ak ewōr kōṃa iuṃwin, jej ba ọ, ọ, āinwōt ilo ọj, ọ. Wō in ewōr kakōḷḷe ioon, ej āinwōt kar ilo jeje eo ṃokta, jej ba ō, ō, āinwōt ilo ek in ilo pija in etan ō. Juon ek etan ō. Bi, bi, āinwōt ilo pe. Ri, ri, āinwōt ilo raj. Ti, ti, āinwōt ilo tipiñil. U, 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 āinwōt ilo ukulele. Ū, ū, āinwōt ilo ūlūl. Im leta in āliktata ej wi, wi, āinwōt ilo wōn. Eñin ej jeṃḷọkin aolepen leta ko 24 ad ilo jeje ko ad rainin. Ko im eṃōj an jellokak errā ak rie doon ke jej aikuj in bōki im kōjerbali kōn ke ewōr ilo dictionary ñan ad lale im errā ippān doon bwe en jokun wōt jipeeḷan aolep naan. Im jellokak ej rōjañ aolep armej in Ṃajeḷ, eḷaptata kien eo, kabuñ ko, jikuuḷ ko an kabuñ im an kien im ko jet an doulul ko jet bwe ren kajjioñ in jipañ lolorjake jipeeḷ in erāāl bwe en jerbal āinwōt ke jej lo bwe enaaj jipañ kōj bwe en jokun wōt jipeeḷan aolep naan im ejjeḷọk ḷōkapokpok. Ilo naaj bar juje in laḷ, jenaaj bar jepḷaaktok kōn kōjjeḷā ko, ennaan ko rekāāl, im bar ekkatak ko ñan wōnṃaanḷọk wōt ilo adwōj leto letak, katak im meḷeḷe ikijjien jipeeḷ in ad ekāāl bwe en jerbal ilo iien eo epojak im jepojak in kōjerbale ñan ad kōjerbale ilo Baibōḷ eo, bok in al ko, ak bok ko jet ad im pepa ko, bwe jen kōjparok jipeeḷ in ad, āinwōt ej ṃōttan kajin eo ad im ṃanit eo ad, bwe men ko bwinnid ren jab ḷot, ak ren pād wōt im kaalikkar kōj, kōj ri-Ṃajeḷ. Im jen ṃōṇōṇō ke kōj ri-Ṃajeḷ im jej aikuj kōjparok men ko bwinnid āinwōt ṃanit ko ad, kajin eo ad, jeje ko ad, im men ko jabdewōt me bwinnin ri-Ṃajeḷ. Āliktata ij kaṃṃoolol Reverend Kaniki im Frank ilo etan chairman eo an Jāllokaak im aolepen ro uwaan Jāllokaak kōn aer ṃōṇōṇō in letok eḷap jipañ ñan lolorjake program kein an Jāllokaak ilo TV, ilo aer kadeḷọñi im naaj kadiwōjwōj bwe armej ren loi ñan ad wōj letok letak meḷeḷe kōn ta eṃṃakūt ko an Jāllokaak ilo tōre in im wōnṃaanḷọk. Āinwōt ke juon doulul eo me ej kab jino ejaak ekkar ñan kakien ko an nitinjeḷā eo ad. Ke rej lo ejiṃwe im ekkar jān kōjparok kajin in ad im pukot juon wāween jipeeḷ eo me enaaj jukkuun wōt juon ilo ad kōjerbale bwe en eṃṃan im meḷọk ad meḷeḷe kōn letok letak meḷeḷe jān iien ñan iien. Bar juon alen iọkwe koṃ, ṃae juje in laḷ ñe eṃṃan mour. Ilo iien in ikōṇaan bōk iien in ilo etad wōj im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Mister Are Ueno, ālikin ad wōj roñjaki meḷeḷe ko wōj reḷḷap im reṃṃan ekar kōmeḷeḷeik kōj wōj kaki. Kiiō inaaj būroṃōj in jiroñaj koṃ ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt in ad ioon mejatoto. Naan in kaṃṃoolol im karuwainene ñan wiik in laḷ ej iwōj ilo iaḷ in wūjlep waj ñan koṃ ro koṃ ar kijenmej im pād ilo eṃṃakūt in jān jinoin tok ñan kiiō. Koṃ kadik ruwainene ñan wiik in laḷ ñan ad wōj bar kōṃṃane juon buñtōn eṃṃakūt eo ekaṃōṇōṇō ilo ad wōj naaj ḷōmṇak kake. Ijoke ṃokta ilo etan Alele eo kab ro wōj rej jerbal ie, Anij ippaṃ im kōjparok aṃ mour.